Kita mau unboxing sensor kamera pengiriman dari toko Jetix 378 ya. Packing oke nih, wajib unboxing. Jadi kita unboxing sambil kita coba ya. Ini yang punya kita, ini yang dari situ ya, dari tokonya. Kamera kita itu kendalanya kemarin dia nggak autofocus ya, kemungkinannya dari sensor kamera ini sih. Ini sebelumnya nih, mudah-mudahan dengan gantinya ini sensor kameranya jadi betul lagi gitu. Kalau sih kameranya kayaknya udah agak betul sih ya. Tapi enggak ya, kayaknya masih sama. Tuh, ini kan autofocusnya kan. Tuh, kalau nggak autofocus jadi tiba-tiba gitu. Tuh, berarti ini nggak berfungsi dengan baik berarti. Nah, kita udah coba ganti kamera juga sih, kurang berfungsi. Jadi kita coba retur ulang lagi mungkin ya barangnya.